Non, nous au café brezhoneg. Le tempo, c'est le bar. Oui, mais, oui, mais le panneau est là. On en va, Bernard? Ils sont où là en fait hein? Ouais, ouais c'est un peu dangereux. Il y a du retard. Ouais. Ja, Lisa Real. Bleinañ an oto on a Ma 'meus ket gwelet panelloù ebet war an hent betek A-gleiz int A-gleiz? Ah ok ok. Perak? Ouais, gwelet am eus a-zehou. War ar voger. Ret e oa stag anezho. Ok. Ha ma oa ket plas, pa eo bet lakaet a-gleiz. Bon, allez, allez, allez. Bon. Bon, normalement, le Kenolé, il vaut... Ah non. Bah, c'est quand on le donne, on est obligé. Bah non. Et toi, tu peux le prendre de... Bah non, je m'empêcherais. Je décalerais. Je décalerais. Allez, dek, dek, dek. Arrêtez, ar wastell dessus. Da farmian, vit ma o c'halloufat vit o kafe brezhoneg avik. Delimit. Skrivet-moi war un tamm paper, ma ket affaire de moz. Ya din quiz eus Goutre. Ya. Ah. Ya. Setu ez an da lakaat d'ar muzik un tammig bihan kreñvoc'h da reiñ nerzh dezho da vont betek an trec'h. Ya. Ya, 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 ya. E vo gwelet e vo adalek pell amañ an unnek pe gant ur paotr pe gant ur plac'h yaouank ouzh hor ket. Ur strollad tud a zo e-giz mintin. Il a été un café brezhoneg hon eus pedet tud a zont da da reiñ nerzh dezho war bord an hent. Alliance Santé. Ah ya, Alliance Santé zo. Teskiñ brezhoneg evit ma ne vije ket kollet tout ar yezh. Hag ar brezhoneg ne vo ket kollet gant an nerzh voyederioù adarre gant an tud, an tadoù, ar mammoù, an tadoù kozh, ar re yaouank, paotr-prezed, tout emaint aze hiziv. Bremañ eus deuet. Amzer brav kenañ, brav kenañ. N'eus ket heol, n'eus ket a heol c'hoazh, met dont a raio an heol war Breizh. Dont a Ah, gortoz. Ha trugarez vras d'ar sonerien prenet da vont kuit. Prezant a bet prendrier. Manger, merci bras, bevet ar brezhoneg, merci bras, ti-kêr Montroulez da gemer perzh. Allez, benn ur ivez war-zu war-zu Lokemo Lannuon. Goude Gwengamp noz. Allez.